Il suivit la ligne comme on pense une cicatrice. Les rails rouillés s'étiraient à travers les terres oubliées. Entre les hautes herbes et les carcasses d'édifices éventrés, chaque pas semblait faire gémir le monde sous leurs semelles. Le ciel était bas, avait la couleur fade d'un filtre argentique, et le vent faisait vibrer les pans de métal suspendus. Maxou marchait en silence, le regard happé par les ruines. La réalité qu'ils étaient en train de traverser semblait lui faire oublier ses rêves d'enfant. Nathanaël gardait l'œil ouvert, l'instinct en éveil. Chaque mouvement du paysage lui murmurait qu'ils étaient encore suivis, d'une manière ou d'une autre. Mais ce n'était pas le moment de fuir. Pas encore. Après plusieurs kilomètres, entre deux tunnels écroulés, un wagon solitaire se dessinait, figé là, comme un animal mort, au bord de la route. Mais il n'était pas gris. Quelqu'un l'avait peint. Des dessins d'enfants recouvraient son flanc de métal. Des soleils trop ronds, des maisons trop petites, des mains en forme d'étoiles, et des visages nombreux, souriants. Ou du moins, ce qui semblait être des sourires. Nathanaël ralentit. Quelque chose dans sa gorge se serra. Elle poussa la porte du wagon. Un grincement la fit frémir. À l'intérieur, l'air sentait le renfermer et l'enfant s'oubliait. Le sol était couvert de jouets usés, de peluches ternies, de petits carnets aux pages gondolées. Certains jeux restaient là, figés dans une attente qui n'avait plus de sens. Elle avançait. Chaque pas soulevait un nuage de poussière et chaque objet semblait la regarder. « Maxou, viens voir !» Il entra à son tour, le souffle court, les yeux agrandis, et aussitôt, il s'arrêta net. Sur les parois intérieures du wagon, des dessins s'étaient entassés, des bonhommes bâtons, des prénoms, des scènes de vie figées. Et parmi eux, une image. Une esquisse froissée, collée au mur par l'humidité, presque effacée, à force d'avoir trop vécu. Maxou tendit la main, comme s'il reconnaissait un ami perdu. C'est moi qui l'ai fait. Ses doigts tremblaient légèrement. Il arracha doucement le papier, comme on détache une mouille de soi-même. Les bords se déchirèrent un peu, mais le centre, lui, resta intact. Ce dessin d'enfant représentait une grande maison noire et une femme en robe rouge qui tenait la main d'un petit garçon. Nathanaël s'approcha. Elle ne dit rien, mais son regard se voila, très légèrement. Elle reconnut quelque chose, mais sans en être sûre. Pas le dessin, mais le ressenti qu'il transmettait. Cette peur dans les traits, cette solitude dans les couleurs. Cette robe rouge, peut-être. Elle le plia doucement, avec une attention particulière, et le glissa dans sa besace. Là où elle gardait les choses qui comptaient, même si elle ne savait pas encore pourquoi. « Tu te rappelles ?» souffla-t-elle. « Pas vraiment. C'est flou, mais je me souviens que j'avais peur, que je voulais pas partir, et que maman m'a chanté la chanson. Tu sais, celle de l'autre nuit. » Nathanaël hocha la tête, sans rien dire. À l'extérieur, le vent souffla dans les fissures du métal. Le wagon grinça, comme s'il voulait leur dire quelque chose. Mais les mots, eux, restaient coincés dans la rouille.